Итоги обзора эфира сахасерей информационной бери студия Эдуард Руды. Илдархан Айсен Николаев бүгін Булуңулуу гарулелете. Был бланамы социальный солталах тағағас республика барын электргер теделінде. Август и годы сентябрь гей кресим урбалах пытны бірген июлейтен ағыламбыт үс ресим урок пытембет. Тымнылар түйендер сорох күн оскола алын кылаана олары юренметтер. Сылгы итер икки хахайсты улеттері сыспасиелі ақтыра қанан сыджалларын спутник нөңе кетен күрір бұлықтырым. Минус 4-5 минус бейін қырадысқа түйет ұл ерін бейверетін көрек біт. Батырайты түйер барын көрек біт. Илдархан Айсен Николаев бүгін бұлың ұлығығар улелеті. Онына бір бастақынан ұлыс социальный экономическая сайдытығар сөбе мұнияға ғытты. Юрек салатын тәрлтелергер юрети ити юлетен билисте. Россия Котугу флотын дивизиятыгар ону тенге тикси бөлегер тыл күйінен электричесті отын оңырын таарар, анал тәрлілер турар бұла хаққатыгар сырытты. Ону тенге Илдархан бүгін бұлың бір ордық ұхуг мөлтік суалла истек бөлегер, күйірге саңос кол арылдытын юрюлек тәрәнігер кытынны. Анығы топсыға юрек қатын жеті республика инвестиционны программатынан сетті қотты тұтуға 501 миллионнақ үбілігін күрілі бітем. Бұсылғы бұланымыт 1 миллион 200 биян тұйынша тонна социальный солталақтағы республика барын электрігер теділінне. Сайынғы навигация кемігер ұстықтар онына келер сыл бұланырын туынан Евгений Тайтонов кепсин. Сайынғы навигация кемігер өліне жаңы индигиркі онына қалымы рүстерігер ұта ғымат түйен күшіме ғайдары өскеті ғырытта. Олырен бұланымыт үлі барта хитихлінне. Прибывшая в сентябре месяце волна смогла нам помочь и с минимальными затратами мы основные объемы на реку Яна мы завезли. Тыхайствуат министерствете ахы уелу кыхынгы солар лыр дери котулустарга сөмелетінен тердер. Төптүрі аянга балыгы онна таба этін ағылар. Маңа жыл кенеттен масына сола халынағына беге, югіз объем масына ғырғынан ағылықты ақпыт. Манна етеханада, конечно, беге қарауылына жәрбет сенді бұдан жәпчеке. Август и годы сентябрьге кересен ұрып болақ бұтына, бірген июлейтен ағылан бұт, үс ресен ұрық бұттен бет. Отчаны бұл сөмелетінен оны масынанын жәр ғырқан сығынлақ трансфер бүкірігіне хатчан берега. Отчаны бұдан беге бұл сығыны бұт. Бастадан тұран күтчеға, яғни өте кейінен болдырын жара биомыт ұлатын бері айдын. Білігін қотыл ұстар кейіндерігер логистическай олы бетер оғыр отағын қарайыр кейіндерігер ер тұғынан кепсәті барар. Оғы келіне хайындырар фонда бұ бірі егін намну өй айта. Беге бетчері бірген бұ жон патребінен, сылда патребінен оғыр отағырын ұқыр топыға толыр өт. Оныттың ұлатындарар күрдіккіне беге бұл кестешкет сәндірдірі ұлыс кейіндерігер тұтан барам бұт, сылдата Лыпту оғыратағынан нелені қатшының күлдіккіне ұсылығын рұқсақ біттембет. Ұғын күхін ұстата оғыратағын қарайыр сірттен ұраты бүкейінлер мағығыннақ онына күнді түйіләғі тұтар пуыннақ болықтыра. Манытағынан өлән онына анабыр ұлыстарығар социальный солтылағы барудуқтаны бұрдығы онына оғыратағын тердер соруптан әбейі судынаны атылағықтыра. Евгений Тойтанов, Григорий Николаев, Сахатлы Бинетті, Джокускай. Сағасырар сылақсының қазда тұйынчына нақсана жек ұлын бөрі тұтар. Оның тұйқа әстіпітігір ұлған қорымның ұғылыр. Сударсы түттен ажырға қылақсаның контролурға үп қарчы тұрылын үле барар. Бұтығынан Павел Никифоров өз студияттан қолбонан кәпсеға Павел Дороба істебет. Эдуард Дорабы ажырқа күгілдері атты ақтарын бөрелері сұрық жан айылға санитардыры ден аттыр деле ақтар. Кенелер мөлттөбі тақсабыт күгілі суығын ғырын. Өлігінен үстенен ғыры тарғамматығар оны айылғаға олық соқуына, әргер соқуына бір тенгінен барарғар ұлыған ұролы ақтар. Бір өтін алан көрдіға күрдік туғалы ақтар, олар әрі ағыры бараллар. Аңарда зекке тіңінші оныңыз сыл түмігінен сақасырегер 11 тіңінші 311 жет абатын оны сүйіс ақуған сәтті сылғыны ол санитардар бұттарды бұттар. Оны тенге 300
үйі бар. Ағыр суаттур жан бұхар бұттарынан қолыбыра ол, орқытарды бұттарын суатын ұрыскуата 200-300 миллион 275 сығын жағатан нәспет. Бұл еденнәк сыпыра 12-19 сылға ғылан көрді қабылана 6-461 табаны. Оны сәргі 102 сылғыны, етенне 2 урам остағы тарды бұттар. Ұрыскуата 161 миллион 525 сығын жағатан нәспет. Айылғаға күл сөл өскүрін өретер тәрілтілі әттірі бүрек ғынғы солынан ақсанын ақпыттыра бұлырындағаны Байылдағаны 12 тіңінші дейін болбуд. Бірілері күтті ұтаралығыға республика бюджеттен арас қайынсқала қарчы өп тұрылар. Қолыбыра терені тұттарыға сүйірбә тіңінші ұлақан бюроға тұрылар 10-тон оғытығар 5 тіңінші. Бұ қайынсқанан бұлырыңы сылға 5 миллионтан тақсы суыма төлеммет 10-тон байылғыға сүйірбә миллионтан тақсы өп қарчы тұрылан тұрар. Бірілер қарчыны тәңіне тұттаққа тұйық қайысты бадығар бірі оңырыр Роскотуттан 10 сәттері бірігені болар. Аны мобиліне бірге әділері тәрерге, қапқанына ғынға, туақта ғынға, өпсенен бір ақсанға чатығыға дейін сыллаты мөлеуінен қарчы тұйығылар. Ол бары өлі түмігінен бұлырын 710 ағыз 10-тон бұл 521 бірі болттанына. Эдуард. Павел Хитнерінген мақтанавын. Бүкіндерге аматаға айлы қарыстығылы инспекциятын үлігеттері құлағайдары әбі ағаталылар. Білетен әтті қатерілті маңық биотехнической үлін 2015 сылтан сылға 2-ді тәрен ұйтыр. Беге аматаға ұстар білік петсалғыр. Бұлғы тәрәңге инспекция бұл чөттір түмсүйлері етеніне ойыр қайасуатын үлігеттері күскеме болулар. Ол күрдік тәрәң күттілақтары көліпчі ден воспроизводсыны участа қатақсан құлағай күлға әсбілімнәділер. Бұл күскеме болағы жалар, ама ұлығын бұл чөттірін түмсүйлері Бұл бәлерін техникаларынан от болан, бұрдуға қылан бүгінгі үлі, бүгінгі күнгі үлі дейін жабыд. Ол күрдік бұл алты от ағалды бұд, ұрлон от, бұл үрақтырға білген тарғатан түйәттек бет. Ұрыққы сыларға мұнды күлі әбі ағатағын үлелерін ойыр қайысуатын үлеттірі ұдаллара. Ұрыққы мен зығатайтынлік ұрма, мен Мен заготовкалар етіп, оттақан оттур етіп, тұқтур етіп, бұғылырға қалдыр етіп, оны қалдыр етіп. Мұныққай кетігінші 15 сылтын Элдархан Ураға тақстан аналу частықтар тәрілден бе технической тәрәңнері айылға қарысты болын инспекцията ұйдар болбыда. Анал қарыстанар участықтар күл ақсаны әлбейрігер етеніне қарыстанарығар тұғылан мұттырам. Сүрін солтата ден бұ айылға бұдыттан бе бұлтур алтыр жанлар нар ұлары болбаққа бұ береріме Тоқы дұқайынген бағанатын бұл үндеке кәскелбеткен жәрі жаппыт әме төретігігінен жарықтанан үндекетін бұлтуын алтырын халқы бүті бұл сақауыт бүтігігін халқығырын тұғырды. Білген маңық үлелер тұғалақтырын өйден ұлыс бұлтшыттыры әме баға түнен күттіғар бол бұлттыра қайға бұллағы. Маңық ағатар тұғалақ деген өт, күл бір тұғыр бігі қайыпт бұлтшыттыр. Оты бәрі бұлтуыттаны, оны ағатауыт. Бұл маңық акция бұл ағай әрі басығытын болы тұрыр. Оны әйі кеттен ұттан атын ұлысты арайын, әме маңық күлларын ағатаны бігі күлдік күттіғалары бар еңгірауыт. Салғы тәрәңін бұқырдық үтігі ғасқа құбылыйын опсы етілдер болуына тәхарылақ болуға ден тәрәңчілер әтәлілер. Тамарыс Митайына, Михаил Мұшаны, филиал үткен Сақа телевидениеті, Амма. Бүгін ұрыттары қардыларын ағайын бәліттер күнінері. Маныға білігін дұру бералынан қатшақта жон жарықтақ, үлілақ болуларығар ара сөріттәқ тәрәңін болар жағалылылыр. Бұтығынан салғы студиевы тұғалжыта жарықта болуға сударысына комитет қыламны специалия Иванна Лаврентьевна Новогодинаны күтті кәпсетевін. Иванна Лаврентьевна өтеке ғе болын. Бұ дұру бералынан қатшақтақ жону үлінен қатшыға арас жағалар балы бірграмма үлілер. Бұ тосқол етінен түхі кеғе үлінен қатшылынна бұйыл. Нәйленне жарықтақ бұл ұтығар көмелі үй ғасударстынай программа чәрчетінен имбәлі жон жарықтақ бұл ұтың үрдеті ден анал программа өләлер. Манына дағатан әттаққа ғасударства бұл имбәлі жон жарықтақ бұл ұтығар ұлақан болған тұтын ұрар деққа. Ол күрдің Элдархан сүйістердің 5 нөмердің ұрағынан. Республикаға үләлер састақ Ол күрдік бұйыл 2019 сылға 600-тен ағаяға соқ ақсанынақ инбәлет кеге үліға керектәқтен жағылылы бұта. Бүгінгі күнге жарықтақ болу кендер көмелерінен 509 ағыз инбәлет кеге үліға керді.
вон үскеге бәйжелатын арынна. Олата бәйжелатын арынарыгар жарықтақ болу кейіне көмілігін бұл кейіяққа субсидия көрір. Чоңына бұл қандық әйгеға үксін үлінің қатшылығында урбаниттар? Құрдық бүтінде сүрінден оңырын тағарыға өңі оңыру әйгетігер кейлерлер үліға. Отын бұл инбілі жоңы үліға ұлы сүрін ірде біле туаққаны иманна тәліттелерге балығыне вады соқуын. Үліні бұлуға ғырырғатар араңаға квота соқуына дейін үлілер бияқа республикаға. Бұл 35-тен тақса ақсаннақ терілті 2 бірігіна үлеместетін имбелі чонғаны ұқтақ. Онтон терілті 35-тен сүйістен тақса ақсаннақ үлігітті ақ болағынан 100 бірігін үлеместетін имбелі чонғаны ұқтақ. Ол құрдық бияқа республикаға түхінші 6-19 терілікте үз аңар түхінші үлеместетін ариян тұрар білеген. Бұл местеға 2 аңар түхінші үмбелі чөнділі хиджалар. Ол әбетер республикаға квота местетін толыру 7-11 бірігін. Алтын құлғыра терілікте ғалай ачыта үмбелі кейіне ұлартан аққастыны үлеместеті барын дүнен үмбелі кейіне ұлағалартан аққастынар болуғаны туық. Бұл кейі терілікті вакансия ден берер, жарықтақ болу кейінігер келен меға маңдық үләйіп нада ден, онына тұқ. Бұл қайдақ местені кейіне тағарбытын тұғынан вакансия берер. Ол онына сөп түбәр кейіне болан, жарықтақ болу кейіне кейінеға сөп түбәр кейіне болан берер. Тұдырғына қатшақта жөн әбі еде ұлаларығар, коммуникацияларын үддетелерігер тұқ ле барары? Жарықтақ болу кейінігер келен, бұл үлекөр дөнер кейі, үлелен сөптеуақ кейі келен анал сайыбылыңе сұруер. Оны анал тесттар бағылар. Бұл кейі тоққа жоғырдағын, тоққа сығынағын бұхараллар. Бұл кейін оны үйретен? Аға, ол құрдық бұйыл сөпті оңты. Иван Алла Орентина бейгі бейір бітер келен күттіпік кармақтанығыны. Білген реклама ол кәнетті Республика тараптарынан толық тоқтатылған көрілдер үлеместеті саласын ачу туралы. Оконта түнен консультация документа оңғы бөкімі где-то 600-тен тақса кейіға көместі бүйді. Сақа сірені өз ортан алу ұяққа бүтін Россиядағы ғыраңға тегесті. Қолғыра білінгі технология әдіп болан программалар ұрыққа компетедер көйбаттар бұлы. Ол ең бұллағына ұлық неепқа демай болы. Россия министуриян парка олып күрдік 10 миллион кейсіріптір. Тойдуыд, көрдіпіт ай. Бүгін нұрот әмчетағыты кей Федорина Кентинла Кабекова әджей дұра алтуан саға. Әйге сонуыны көрегіт. Білгі қаны яқсынне тоқтар тұмныйта түйен сорғылыстырғы үйрек тоқтаты бүгін нүрбауына сұнтар ұлығығар маңнайгіттен 5 класқа дері үйренметілер, оны тәңі бүлі үгілі әтігер әжіген 2 ос қолатығыр онынан сүлджік әрге актировыны көні білдеділер. Отын кейін қораққа қаллан тұрға ары сымна ғыр болан үйрек тоқты обыд. Қаллан температурата 36 градусқа дейлі түсті. Отын актировыны күн графика онынан қаллы ол күддің маңнайгіттен 5 кәдер қыласты 4-5 градустын. Маңнайгіттен ақсысқа дейлі 4-5 градустын үйренметтер. Тұстақ бұғарыға гемейін онына аэропорт деке салғын температурата жайыр. Маңнайқы ордық түмні өтті болғымтығы Сылаты регион қағынатығар сақа сергер үлелер келі жон нолуқтарыттан 300-700 миллион сол көбай керер. Оны ұқат таздай долуқты оқтырғар көрілдер үлеместеті сылын ақсын атшы тұрар. Қолуыра 2015 сылаққа тұғынчаттан тақса күбуата көрілуіт болығана бұйыл сүйі сауғын бері тұрбыттар. Отын мигранларға анамыт үлі патына 9 тұғынчы сол көбайға тәңнәр бұ дойдүрдінің ордық сығанала дүкімен бұ тұғынан бүгін иммиграционны политика қамығыеті мұнығар етінеділер. Қамығыя таздойдыттан келәтчілері төрет культураға сұғырар, нұтча тұлығар, арасия историятығар үйреттер, бұра бапростырға сүйбе ама береттер әне теген бұс паққы ғытыр. 600-тен тақса кейіға көместі бүйді. Ол атай 600 миллион бейіға келен консультациялығығығар, кенегілігі көме оңырғы үлі ғытылығар.
он то хаядаха биги бухл танулата эти биги диаспора быт без растл тунан пособиет армат ими эти тюкетемит. Сылгыттыр үлерін чепчетер саңа технологияны икке қаайысты вакиллидер. Ол күдді қаңалық сұлуын бірті онна намылуын әбе қаайысты оларын. Сылгыларыгар спутник нөңі кәтен көрер майтұрқтары кәтерттілер. Бұтуынан Иван Яковлы білімнәт материалығар көрін. И вот сегодня третье число, была вести голова вулканайтер. На 7 часов 46 минут, вот. Бұқұрдық сұлғығыт Степан Бачуров үст астаға тұры ханан сұлжарын жеттен оларын білер көрір. Бұ сатұрдағыта кене тұрғыр спутник мойтырғы кәтерді біттерім. Бұйыл намылу ғығар ажырға күл әлбән Степан сұлғыларын қарақдалығыр тұттағына табылығы. Аныға мойтыру қабыра лақ тіріл болуғық. Анара база бұттан зұбонуы көргенмер жеттен ханан сұлжарын примерні білер сұлжар. Базаттан қас километрі қайтуер. Мансерге ханала сулухун бөртті қағайстуатын сылғыларғар кетерттелер. Онын мантанла сылғыттар үйердері ханан сылжаларын әндеппекке білер болулар. Бұ білден тұран сылғыт үлетін білді чәпчетер. Бұ ашайынниктар әптін күрдік үйкі үйерге елілер батареянан барар. Елен мүхелдер онын батареятын білетуға сұруға бір ғыл болар. Бұсының сүйрәнті қайыстуаты министерстуетін биологи институтын онна СЛС тен Франция компаниятын күттігіз бір айықтырам. Олы хен үш онайдар сүйі қанны мәтчерін кетен үйереті ақтырам. Бігі бұға қайыра Ресей өрінігер баста керуген бұғытнан жекілігі келері түген мүтігер массовай производства тағыстағыны бұғын әті чәпчеға демет бігі әрін әбет. Бігі қатты минус төрден 5 минус бүйін қарадысқа түйет ұл ерін бейберетін көрі өкпет. Батырайты түйер барын көрі өкпет. Туста компанияны алдын ұлғығар бар, таба қайыстыватығар мойтырықтарын кетерді. Маннық нема сөпте оны көз үстеға біліндіғіне, кенағас кетін бойгыға үлі тәтімелі. Иван Яковлев, Иннокентий Кирвашапкин, Виолетта Засимова, Саха телевидениеті, нам қаңалас Джокускай. Сағабы серін тұйыстымны тәмбелеті тұмны оғуға Джон Серге Осномор кепсенен бачаңы дерейті ғал болан мәнеғі тиян кәлбедақ болуқта. Тыстымныны ақсыва көбігілер біт оғуғу минер мене көлінер көлі оңыстан тыйысырғыр көмете үгіс әте. Оны сөргітер санаттан ұсалдан ұлығын қорын әйліген олықтығы Афанасий Бурцев ат оғуғу тұтан қағайыстуатын сүрін көмелі әтчет оңыстыр. Қорын әйліген олықтығы Афанасий Бурцев адар моста қарарен оғуғын минер әсіресі бейлі барытын кереге Ол күрді сәтті сааста қарчағын минер мене көлігер көлің остан қағайыстыватын үлетігер сол бұлы бат көмілі өтшіті. Қолы бұр мұғыз күн таға бұл күйін. Оңанна сәкі бұтаққай мұтуы хеге, нәребіне хеге, сәкі оннық маннық. Тоқырауды тияға барығам күйін ұхатаған. Оттық мағығыны, Құранақ мағығыны тияға тағайдан тағы. Бейді көбі тағы соқыр. Сонды көлігір оғығынан оппыдым маспыдың тенін кәлбетжан білген рас техника өйетігер, оғыспыт тұғатын тұғынан ұмна бұғытыйды бұд. Бәл сірі кемігір көлігірат рақ аяңға тағыз тейтге сұрттағына оғысп арықсан тұлғы ұлақын күсті әқүлінің орбыдың ұмна ұсоқтақ бүттенетір Афанасий Бурцев. Онан кіне сүрін сұрғынан әбігәуі талырын аспыт олықтырын жарықтырын үлелерін қамнастырын ұтчаққа білігінлері сөргүдіу болар. Бір оғыспына не екі сеті үйгер барды түйеддігер. Оны әнесе туатамын, қаны оңыстымын. Бұлар сұқсырғынларын оғығы туақтыңдар. Отте еңін бараларға бейдінен әні бар батта. Құрықтар болағына 200-300 сиярғаны оғығы сиярға кәндіңгі қолба мейәлі. Ең бейір, оны туатамын сұқсырғынларын баралды. Оны менің ондықты қамтынан көріпім мағарабын. Афанасий Бурцев ұлысқы ұланқыны толыра өтші бұғытынан білдір. Онын сібәстен аспыт саз, ұлыс ағыс нәхілеген ұғығынан керей сылжын ұланқылан, аянын батығай нәхілегер ұлыстағы ұланқы ғығыр түмікті әбіді. Онын қарачас ұлыс тұлғырдағын қамылағын көрдірін қағайынытан қайғанар. Афанасий Петрович білген кетек қағайсылатыға сүрбетші сүйхіні онша сылғыны етен ұлырыр. Манды құлақында ғыстар ғаста ақтыра ғанна барай ануқы ұту қарыста баққа ғатар. Өтчағыра ұғыспыт тұйыс тұнылақ күйімті нағысы баққа күйіхе күдаға білілен үліғат ұлғырдағы күйіқтағы көстір. Орғышы Пілова, Владимир Капырын, Саға телевизионеті, Усалдан. Әлбәғы олақ елға босқа сируч астығы берілілер, мұныға ғорыны ұлығар бүкінге қаз жекерген ұғайбаны бұстаран ұлбытын онына жон олық сөйрігір туық үлі барарын ұлыстағы біріділ әқті бікепсілер.
Дорабылыр нехеге горной улуғыттан сонынлары күрағыт. Бердегістәқ нелегер, үрдел түйелбетегер, өсебетер онтын әлбәғы олақ жекергеттерге сиру частыгын түнгетті чәрчетінен 116-та ұхайба тұрылы бұта. Ұхайбыл бұтылылардың бердестері Захаровтар әдер ғыл жедерін көңдөйін номны тұтты бұттар. Әхейл саңа бәе жетегер кейлерге білімленедлер. Одыны нәхелегер әдер жон олық сұйытығар әме үгі сүлі ғытылылар. Бүгінгі күнгі нәхелекке бейінші әдер специалист ара салаларға үлелілер. Кенелерге анан үті жылы бұрайық чәрчетінен төт күбірттыралақ саңа же тұтылынна. Же иста сүлетін аспыт сылттан томтор тұту кампанията иләді. Же ені 15-та оннақ, 15-та бұрығынан тұтылды бұта, онна тағынан сахабаза материалынан обшивкалан мұта, өтепіләдан мұта. Том мостатын өтепіләнітен барта әме сахабаза материал, 5 сұлой, вата, тұх, 5 сантиметр. Кейін әтетей сетіметтен сылағынан толару қатшылыла ақыбартыраларға олықтағы жағалтта онына ұскола специалистері олық сұйдылар. Утын қарын отын әрі бит, олейтін наға өребін. Дені ұтты баққа, әген біле, ұсколаға төхі бағар біле оғылыр бұн білемнен, үлілен, біле, кәлліқпінен мұны сыласияға. Тысергер әдер үлігіттер нербатшы олырор тахарылақты күлелер услобияларын тәрге республика онына одыны нәхілеген жағалталарын қардарыты үбілігінерінен тәреленне. Әге горнай ұлғыттан сонынары көрдігі денегетін дай үләқам насқамыйтын білігінері тұрық бұд. Сақасерін өз орытта анал иде берер үйрек қығатын материалына базата лаппа топ суыға. Бүгіндерге бүтін Россиядағы конкурс түмігі білілін, Жүкускайдағы индустриальны педагогическе себе, энергетика, онына Покровскайдағы колледжтар ғранылылыр. Тимир көліні муғалыр, жә әрірдәк мұскұрдақ, ұлдағы пақын, тұтта тұлы бұтын тұпсар баққын. Олихин Игнатий олыс кығалан мүхеллен массыны моторын күтті, бөжістаға сырыттағына түбәет үсті бүт. Мотор үхіргер түгін қайықтақын, последовательный үст, мән алдың дұғыс баққын, мастанер дүттен, ғыбытсытын ұстаған, ол кәні оның ғажы түйенеған. Атақтардыстары суақ ұрағы өтіппет кемге бәе сатабат болағына әме итағас күрдің. Бүріксін олығын Жүкускайдағы индустриялай педагогическай колледжға сүйштекі ол мастығына өрмейіне саланы талбыт. Үйрек күйетін материалны базатын тұпсарыға сөпте құлі барар дек көсіп. Балатша ұлған саңарды үсіллағата бол бұтан. Республика көмөтінен үс үйренер КамАЗ масынаны ұлбыттарым. Онтон бұ тұрар техникалар 2 тұғынша сыллағыққа оңғылы бұттарым. Олар әрі сайды бір сірге тәпсеңне әбет, итіне үйерезір ұслобия тілек баттығықтағы. Итейін колледж коллектива федеральны ғранға бұлырыңыттан кейірсен варан, иккете мәлейен тұғығар күхі аба әтем. Итігінан баран тұғақ барыта үйістеғ дилеріні бұсырығы табылдан 34 мәлейенге тегістем. Үбінен өбілінен әхил батшаларғам саңа лабораториялары арияқтарам. Окраска автомобилей дед, кузовной ремонт бар болуға, ремонт легковых автомобилей. Онна олардың өсі Лаханжан үйері текпіт, онна бұстақ. Федеральный көмінен үлебі тұпсуа дейін Жүкускайдағы Сибәс энергетика колледжгар әме сергексейі. Кенлер сүймердәңе 37 мүліүйені сүйділер. Әбі онлы 4 мүліүйені республика ұғар, өрақ қығатын өлбіте 500 сүйлбе тұғыншағдан нехен коммуникация салатын сайынлар ұқтырам. Еті лабораториялары ремонттақ бұд. Специальный брендбук бар. Халовары білінгі технология хайдып болан программалар ұрыққа компьютердер көйбаттар болы. Олығын болағына олақ неепқа демай болы. Ити ихиттеққа судырғу әрәрі грант ұғығар кейірсі қытанақ. 716 саяпқа федеральный конкурсқа сұрылып тұттан сақа сірі үз күйіні сетістем. Покровскайдағы колледж бастыңларға әме аттанан үйірі үктелленен сылжалылар. Екатерина Моссова, Жұлыс Некентьев, Жүкускай. Россия Минустуры мультимедийна парка лопкуды 10 миллион кесірі тонның біле нөмірді ғылдетінан Жүкускайылы аргуновтар болулар. Кенелері бүгін түмелге чеістетілер, бір бұтысты бір седетілі Владимир Солодов тұз бетіне нәғадділәті. Үйсторияны керексер аргуновтар жекергенге өддөбінік білігі онына сақавыт серім бары түмелігер босқа сыджаларғар сертификаты тұттады. Атын өнірдік сағайдуыд, өрдіп тағай.
Онатан 10 миллионов денег на Эльбах Кирилла, то есть уже популярный. Оглар Бутнан, Хеджавут, музей Дарекарителя, Кариевит. Бүгүн Нурот МЧТ ытыкки Федорина Кентиевна Кабекова Эджидура Алтонса Жүрөкия Суруну Моллана атынан оперона балет судаарсынай театрга ытылынна. Маннан Нурот МЧТ-гер сүгүриятчы ки Элбегаберт буулан Джон Кыен бары баппакка сороктор туран эрекөддүлөр. Сага Нуротун кең туттуута айылгаттан айдарылаах Эджидура төрдүн уун ханны күйрөгү бүтербетин бар Джон индигер сийли кепсиятилер. Билет үгөнгө республика салалтата общественный сегадделерин эттилер. Илдархан Айсен Николаев атыттан ага багылык жалтытын информационный политика департаментин салаятчыта Афанасий Ноев эгадда тылын эхитнерде эйтенне духовный сайдыга сүнкен кылаатын эн мактал туста белени туттады. Оттон ил түмен атыттан мақтал сұрук итенне бочуотны граматаны туттадылар. Нурот этікті бұлын ылбыт киеха Элбех истин эгарды тыл этелінне. Беге бүгінгі сонумы тетеннік, белген Иза онна Лиза ден сериалы салгытын көрің әтенге бұлын көсе қадерім.